Эфирге сонундар студияга Елизавета Васильева үтөкенин. Республикага жаң туму тарганыта биге оннунан каалар ден дороби харыстабыл министре Елена Борисова эйтенераш. Күн бүгүнүн кекке улустарга уонна кийин коракка үйрак каалыргар толору бетер билдилен карантин билдирелибитин кепсен турабыт. Поликлиникалар балыгалар ырыны боксу көлелилер. Онтон коронавирусунан санатабын ким да ылжалик. Билулугара апталык носит элементардандар быйылгы мырабытылсыба чута саңа халыбынан ыталанна. Муньякка 4 нехилек олох доктора видео сибесинең бы колбонан долгутар калгала ба простарын үрдүкө салтага бердилер. Олох доктор сүрүнөн бөгөсү хукум ер местени уларыты бейде сылжыр ыттары жагайы социалны сотала объекттери тутуутунан сурастылар. Биге бүгүн куратор олох доктор вопростарын ырты жүллехире болбакка бочуга сыгытар нехилектерге турбут ыты вопросторго эмне үрдүкү хололох правительство члеттер эмне эппеттетилер меха такпына маннык хайысканнан уна маннык ниманнан отчет барара үчүгей диханыбы. Республикалык тоон сетине хилеге сердерин оттарын тупсараларгар көмө карчылыктара. Тыгайстыбаты министерствотегер улустар проекттерин сүймердир анал камыя тарелинне. Нейлектерге солталак тоскулолокко келдериге намыт күрәккә опсая 16 улустан сүз 19 документ кирбит. Түмүгер алтон агыз муниципалитет тарелиге сүз 39 миллион солкобай суммала субсидия тырар тугунан баардылар. Нейлен нөксе кеһисенелар серин спортивна яго нюр балахакатын турорсар. Мантене улустарга саты кеһисел жар солун оңоруктара скивердери саңардыктара лампалары колбоктара. 2-10 сылтан беттех чырапчыга катан качыктамы депенесте тарелте бөгусагы хомуер. Онын тене жейлері толыру качыр. Бу тарелте бар булуғыттан олоқтау нейлине тоғуын ағыз бірғыны толыру качылдыға колбанын олорыр. Салгы Нюргена Осипова сюжеті көркөрі. Катан качыктамы депенесте тарелте чырапчы нейлеген опсай жейлергер коммунальны өмені оғыруынан жарыптамыта оны сылығар барды. Эрде 15 үлетте сағыла бітіп болғана кеннеке сылларға 4-дюнче кейі үлелер балайды олған тәрілтеті болы үйінне. Ол күрдік әлбәқ квартиралағы жайлар оларын қардарын тоғу қалғата туран тәрілті бастығы тәрілігіттен үлелер сүрінің инженер Геннадий Осипов әти келлерін проекттан ауыран 300 чекі квартираға талыру қатшылығы кейретін сетеген білеген нәйлекке талыру қатшылығыны 16 бірігінттан тоғу анағыз бірігінгі дейірі олатынлар бұттар. Желепі планы әрге әвескө хүйсанағы желі проекта желі бұлы. Анау қылы благостроены, анау қос ден оғы. Оны жағада қына өткен тұқыда қаз бидеологты ерен сөбілігін. Қоларын унитас кімінан тұрыры бұл, ванна мұнан болып, сосеттерін кені мәні көлетті ден проект тұқыда бұл. Мұн жол проект оңырым бұл, барлың түй білігін, барымын жа үлі өтін ағыла. 2012 жылдан уже бардан ағыламыз. Бір жыл егер сөз бірген бірілін келіп еппес. Нәйлек 300 чекі квартиралағы 2 кварталын олықты оқтыры бары талыру қатшылығы қолбынан олықтырын слойбеті топсан мақталлара өрілері мұңыра соқ. Бұл благостройство керерігер етек 2 кварталы олық қығын келдер біттірі. Әнігінен 4-5 градусқа бұл олаттыр олық тақ тігінетчі 2 кварталы мен бітірен кәбіс біттірі тоқтай мен өрі көті. Атын дойду, жоннору ду, мұқтырду, келеніндер қаяндағаны бұл благостройство әрі қатылдарын күрдің. Ханы ғырайып олақ бұтын. Олақ бәйбіт олаттар бұл келен келдер біттері өссі үйірілек, өссік кейін тұттын олақ. Наға үйір біппіт. Бұл күрдік сатур тағыта тәрілті 10 сылағы бүлейін білетен, бұл сылар ұсталарғыр үтеу собастақты, жон сәрге алуға тұпсарын тұғығар сараларын берін кәлбет үтеу ләйттерін чейстәтілер, мақтал сүріктері нағырадылары тұттардылар. Нұргияна Осипова, Дуат Макаров, Сағат Лебінете, Чүріпчі. Бүгін аны үйді тағы қомыс түбелі бұлырын үлетін қамнығын сетейтін кепсир отшы турмұннаға тәрейді. Оның әйтінлер біттерінен түмелі аспыт сылғы опсай алты оны арасты ғамнақ тәрәйіні біз тапқана еркейіні үппіт. Тәрәйінлері сақысыргарары болбаққа Россия оны аны үйді тағымығар болбыттар. Ол егер культура националны бірай екейтінен көрілілер үлі кейірер. Салғы кепсәтаққа бұлырын олыңыға Монголия кейінігер олан батырға аңды үйді қомуғын түмелін 14 филиалын харай біттіра. Бұл саңа кейін қомуғы кейінге еге қатар-қатар. Манетіңе сақа ұстыра Монголия түң бұлырғы қомуғын чөлігер түйерер сылтан сүрбе қел құру оңыр біттіра. Етейіне бұлырын қомуыз күнін кейінгі лағын ақтықтарей біттіра.
Кинкорака хоту сер педагогиката хэбэн тыла юнер көлөнөгө ден республикадагы научный практический конференция гыталар. Трэгне бэн тылын онна литературатын осколат иннине агатэлтелерге скулаларга кайдах үэретери кепсеттилер. Маны Сергей Төрөт тылы сүтербек эсылжыга үэрак кыхата жекерген онна соотсун варолун тухнан жүллестилер. Конференцияга чонайдыр Сергей Бурятеттан Магадан тылына республика сәттел улуттан 5-10 такса педагог кыттар. Төлдігі бітірім баранлар, біхе қолар бұд, үйерінер өтепнік тарауақ. Өтепнік бұд соғы. Бұ, бейістен тоқсыз қадылы грамматика бұд соғы. Қолар онына сайыннар бап бұд. Құруярға, бұ, анализді үлкенген сайыннар ұғы. Өтепніктар бұд оғытын бұд үйтіні. Мен енегінің бі онына проблема бақ бұд. Кейсеттун 5 сылын көрсө 2 сагадойду сәретигер ыңырылан барбыт сахасаллатырын аттыра суоллара электронный тегікке кирді. Бұ жығын үленен сахасырынағы национальный архив намну қағызында сылын жарықтанар. Республикадағы баянный комиссариаты үст тұғыншатын тақсы арасыларда документы бұ архивка қараллар. Мантан түйіс үйі көйбәт керене документ сәреке сылларын кемін ағы. Оны архив үлеттері ұлыған аңарын электронный көрінге көрділер. Манна сәреке бар бұджон іспейхеген қандық ұлыстан ыңырылы бұттарын оны сәрге қара сұрықтары көрі қысып. Үлес сөтіргетен сұйып параға көрір техника ағыяға атақтыр. Әрдеттен жағанамыз бейге бұл электронныйға көрім бұджон көрі Бо қолыбыр удаленный доступ алатып аллағына сайқа кейреннер бейеқа электронный информационный система бар. Ол егер кейреннер дөнер көріқтерін хөптен біт, оның жағанамын бейегі бұл ацепровкалан. 371 делаттан білеген 269 дел ацепровкалынан тұрар. Опсиянан әтеқанады бұл хері хилларынағы документарға бейеқа именно бұл қандық военкоматтан бұл бір дойдулақ бұл ыңырылы бұдайден оның іспехектері бар. Москваға намылуын делегацияда онына Тверь обалығын Ржев районын бағылыға Валерий Үрмянцев ұлы кейсеттуын 5 сылғаранан бірге тәрен ұйтар үлелерін туғынан көпсеттілер. Ол тәрәйінерден бірдестіре победа бөлекке 2-12 сылғаққа намыс қайден ұлы сарылы бұда. Манынтағынан Ржев сіргер ағадойду историетігір кеңдік білі біт Филькина деребіне күтігір сирей қонутығар қорсуының оқты бұд сақа бұйыттырғаран Аллах мемориал топ бұттыра. Оны қаса қасырын алоқ тоқтыры күйі бүлейді ақсылығары 1994 сылақы тұтылы бұт мемориалы өрімен үйір бұл анлақтыр. Ржев қораты қатары намылға сөвәстес біте ұратта, хүрбе бес сыл анырай түгер манны бігігі, намтан түрікті құдығынек бұд Михаил Романович Бетухов авторскай өлетінен сақа херен бойыттырғар аналлақ мемориал тұтылы бұта. Ол мемориалға бұйыл 500-тен тақсы әбей сақа бойыттырын аттары көстен оны тұпсары реконструкция өлеті бара халджар. Бұйыл сайын бәсейін 13-14 күндергер Москва онына Санкт-Петербург қораққа намылуға келен республиканскай национал Небраганик бұтын, ұғық бұтын дәрияқ тәқ бұт, ол тұғынан Коломенскай музей-заповедник алаяқчыларын, онына Сақасерин представительстатын күтары сүбе мүнеқтары ұтты бұт. Сақа националы көрдірір ехтенерер кампания көгілі әбет күйі рингтона ден телефонға сәрі кәміне ғырылары тұруру акцияттығар күнтен күн күттіға чәлбәне әр. Бұ эстафетаға Омскай Кора телеканалы ұлыстар бағылықтыра Сақа телевидениеті радиода онына националы библиотека күттістілар. Бүгіндергі Сөкілова Ирбалка ютуб канал аптарай блогер Вячеслав Бродников телефонығар баянны мелодияны тұрорда. Санатабын күйі рингтонығар кем бағылақ күттін сөп онуға сеп төліпінігер сәрі кәміне ғырыны қачайдан баран социалист Сетімге рингтон победы ден хэштег тұрорын видео тағарағыд. Етейінде эстафетаны салғыды ғоттар күдігар тұхайы қытын сөп. Софы дүрейтінері кампания рингтон победы ден акцияны білдірі. Үсті қанна сансыдар, үсті қанна хайыр, сүйте онна сүйті болжа, сүйте сүйдам хайыр. Бұманды көрдіп сәрі ұрғаларын телефон ұдар қачайдан, зауна құдыр тұрырын ден, өңір абыт. К
кайну ансыбыт ыдык жомутугар мактанабыт сүгүрөй. Салгы эстафетаны биһиге саха эстрадын театрыгар онна саха сыра хайдыгар беребет. Бары акцияга күттө кайын. Сонтарга быйылгы сыл сүгүрөй онна үйетити сылынан билдирилинде. Сылар ертерехенге улустагы корреспондент Нургена Карчасова сыратта. Кемкерди астагынаксын улуукы исолтата өсеби үрдәнер. Каханда омнуллубат өйдөбүл сүгүрүү кен тутту. Маннык санаанын салайтарын сунтарылуугар сүгүрүү онна үйетити сыла билдирилинне. Бу геройдар бүтүн ааттарын холларын үйетитиге улахан үлөнүү тарга буланын оголлан билеген лабораториар. Хери төрүк тула аяктарыгар улуус ялтата бир төгүлдө көмөгөрдө диени оту тупсыранын оруга Уанна хэрия олорун гытта улуус бахалыга көстен эмекенелері тиестекті. Сылы арьер өрүлэх тарахинге аспыт доробыя уанна айылға қарыста былын сылыгар сетихиленмет. Улуус сайдытыгар туз кылааттарын келлер бит үтіө үлэхет жону тиестетілер. Манытенге эдер экологтар ақсанарыгар кирбит 12 оғоғы көх лентаны кетерттілер. Байыл бионча оғы бар болды. Бігі хайын түдігер волонтер абразия күлді. Ойырғы бара мәселемін бөкен қомия бұд. Қасбейді декірі мұсар Быйылгы туз анабыллах сыл ытчаты дойдуга беренелях болууга, исторической, патриотической кайысканы тутухан үле барыага. Ого жоғырын сайыннар аркиын көгулэхэнэнэн наследники победы бырайек старт биллерді. Кыйы онна уэтити сылгар аналлан, қазбейді, улуага дойду серетигар кыттыбыт салдат, тыл гөлэлэ бет, бетерэн, үле бетерэне, Сери оғытто, сери тулайыға қазбейділерін аттарын саңа технологиялар немаларынан ұрайон историяты бір сұру ерсылдақ. Бұқұрдық өрігөйдөк күйіні ұхансы бұд бір дойдулақтар бұд сырдық аттарын үйететеге үгішілі күйтер. Нюргуяна Харчасова, Радамир Сергеев, Сақа телевиденеті, Сунтар. Қабылыққа оны қамысқыған дұрубелері қатшықта Джон Ортотугар республика чемпионаты Джокускайға сағаланды. Күріқтеге адаптивный спорт көріңдергер 13 спартакиадан арайды. Остолуан етугар 17-те лұстын онына кейін қораттан сүйістен тақсы чөлі олығы тапта чықыттар. Келдер мәлтоқты көрір істер, қамсанар онына датын ғырыла спортсменлер. Кытташылар бір ділен онына қамандынан күріқті еқтірі, бұйыл спартакиады ұраты қалыбынан 5 ойыстата ұтылды. Спортсменлер бұл жананы тұйға, гол болға, лорон әрен валет болға, остол тенігер онында чәпчіке атлетикаға көн көрсі өқтірі. Бұл активный спорт тәрелді бүті аджаға өстігей. Бұл мәне олоран инвалидтер олоран қалбақы бары төһек қапытынан барбытынан күтті хаты бұд. Оны бұл тәйелері де шығай бәт. Мәне бұл аңдайды чемпионнері, Россия чемпионнері тие үйінділер. Соның бұл манан төміктөбін әтенге болуын көрсе қадері.